1992 шықәса октиабрнӡа ақырҭқәа Аԥсны абжеиҳарак рымпыҵархалахьан. Урҭ рахьтә астратегиатә ҵак ду аман Гагра араион, избанзар ақырҭқәа Аԥсны мрагыларахьтәи мраҭашәарахьтәи аҳәаақәа рнапаҿы иҟан. Ауадҳаратәи ашьха ахыҵырҭа анааныркыла, аԥсуаа зҭакыз амацәаз адыркуан. Убри азоуп Аԥсны Иреиҳаӡоу Асовет ахантәаҩы Владислав Арӡынба аруаа алархәны Гагра ахақәиҭтәра аплан зеиқәдыршәаз. Уи иалагеит октиабр 1 ашьыбжьышьҭахь. Ажәыларақәа мҩаԥыргон еиуеиԥшымыз ахырхарҭақәа рыла. Иара иалахәын аԥсуааи ацхыраара иаҳзаази бџьарлеи џьаԥҳанылеи шеибыҭамызгьы, аха агәымшәареи афырхаҵареи иҟарҵоз, аӷа иҟаиҵо дақәымшәо дықәнархеит. Ақырҭқәа ҳалахь ишьҭырхит аибашьыгатә ҳаирпланқәеи авертолиотқәеи, абзарбзанқәеи атанкқәеи рхы мца рыжәҵон ҳаибашьцәа. Убри аан акыр ирацәаҩын иҭахоз, аха ҳаибашьцәа аанымҿаскәа ԥхьаҟа ижәылон, Гагра ақалақь ахы иақәиҭтәны, аҳәынҭқарратә ҳәаа рҽазааигәартәырц. Хәымш ирылагӡаны аԥсуаа иҳацхраауаз ирылшеит наунагӡа Гагра ҳара иаҳтәуп ҳәа абџьар кны ирҿагылоз зегьы рхьацара, дара рыԥсы еиқәдырхарц Адлер араион аҿы рҽырӡеит. Октиабр 6, 1992 шықәса рзы Гагра араион зегьы ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа рҟнытә ахы иақәиҭтәын. Ари аҭоурыхтәи астратегиатәи ҵак ду змаз раԥхьатәи иааиран. Даур Инаԥшьба, Аԥсуа телехәаԥшра.